Authentic Mama, 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic Mama, 103.1. Authentic Mama, the 103.1. Top Radio bá kọrẹ́. Your total lover vow, Top Radio 103.1 FM. FM pẹ́ńkọ́ sẹ́mìlẹ̀ authentic mama. Kẹ́ ẹ gbà mana na ní ẹbẹ̀ our voice recording abida mayomo our voice recording 2 minute voice recording ayé nkọ́ àfihàn ọ̀rọ̀ tó e alẹ́mẹ́lẹ́ nípa tó e èyí náà abẹ́ oṣooṣù gbọ̀ tó ẹ̀yìn àti àlọ́ topic ẹ̀wọ̀n tí abẹ́ẹ̀dá lọ 0539 338985 0539 338985 ẹ̀yìn nọ́mbà kejì náà bẹ̀ ní oṣooṣù àwọn voice recording abẹ́ oṣooṣù àgbọ̀ tó nọ́mbà méjì voice recording mọ̀dẹ́kúkú mẹ́ka yọ voice recording 0539 338985 ẹ̀yìn nọ́mbà Top na Radio bá abẹ́ voice kọrẹ́. recording doda abẹ́ oṣooṣù gbọ̀ tó ní àti èké mẹsẹ̀ eye na bia ha na wɔtɔ ɛtɔn ɔdɛkùn esia akpɛname Top 103 authentic mama jimmy baba bɔtɔ bɛn kɔsɛmɛlɛ live. Top Radio bá kọrẹ́. Top Radio bá kọrẹ́. Authentic Mama le 103.1 FM. Top Radio bá kọrẹ́. Míekpɔ Top Radio bá kọrẹ́. Míekpɔ Top Radio bá kọrẹ́. Authentic Mama le 103.1 FM. Míekpɔ Top Radio bá kọrẹ́. Top Radio bá kọrẹ́. Authentic Mama le 103.1 FM. Top Radio bá kọ rẹ̀. Yé gbọ́ Top Radio bá kọ rẹ̀. Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. Yé gbọ́ Top Radio bá kọ rẹ̀. Authentic Mama, the 103.1 FM. Yé gbọ́ Top Radio bá kọ rẹ̀. Authentic Mama, the 103.1 FM. Yé gbọ́ Top Radio bá kọ rẹ̀. Aƒetɔ, radio ka sem nèle? Wo eme kpe va, wo ƒe vi nanɔ tɔƒowo ƒe awu. Ebe nye be mefa va ɖo tɔƒo. So, woƒe Afrika da ɖe tɔƒo. Aƒetɔ, radio ka sem nèle? Wo eme kpe va, wo ƒe vi tɔƒowo ƒe awu. Ebe nye be mefa va ɖo tɔƒo. So, woƒe Afrika da ɖe tɔƒo. Ebe ame fa woe zɔ. Akeke. Gbɔ Top Radio va kɔ ɖe. Gbɔ Top Radio va kɔ ɖe. Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. Akeke. Gbɔ Top Radio va kɔ ɖe. Authentic Mama, the 103.1 FM. Akeke. Gbɔ Top Radio va kɔ ɖe. Mama, the 103.1 FM. Akeke yekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. Akeke yekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Akeke yekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Akeke yekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Authentic Mama, the 103.1 FM. Akeke yekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Todolaba by Top Radio 103.1 FM, FM Penkosemnele, the only authentic mama, MFA Penkosemnele, live from 40B Royal Castle Road at Accra, Kokomlemle. You know, live at Top FM Online on YouTube, Top FM Online. Go there, subscribe, now follow me. Mama Market Authentic Mama Fan page is clear and live. You know, live, Sienna YouTube page, Sienna Facebook page, all in North America. And all the social handles, so we are live. Akpena Mebe Meretoaji, Mebe Bena Nonoto Kata, especially those who are celebrating their birthday today. Today is the 17th of May 2025. Happy, happy birthday to all the celebrants, those who are born on 17th May. Happy birthday, Nami. Fenami, Jigbezana Milo, Agbediti, Lamese, Abokabrika, Emunanyo, Agbenana Ben, Eganabanyadu, Megbepegbenami Kata, Nene Woto, Jigbezan Duba, Message yẹn 0244 066752. Mahlo kata kegba mɔnukpɔkpɔ ya makɔ ya made na nye ŋutɔ nye ƒe boss ɖeka be ve efo nye ɖeka be ve aƒetɔ Stephen alo fo Steve be aƒetɔ Stephen be alo Steve be enye eya nye PRO, Public Relation Officer na Sienna Council of Every Association in North America. Wokple srɔ̃lɔlɔ̃a Sister Vivian be be wole Ghana fifia nɔnɔ le nu ƒom. Ke egbe nye Efo Steve, PRO of Sienna's birthday, and I'm using this opportunity to say happy, happy birthday to you. Efo Steve, the PRO of Sienna, happy birthday, long life, good health, and more blessing from all of us, from your wife, from your family, from your wife's family, who are all representing in whole right now. We find that Perry, as we are all saying happy birthday to you, Efo Steve. Agbenano Agbenno Abokavrika Eganavanomanyo. Happy, happy birthday to you, Efo Steve. We celebrate you on your special day. Enjoy the day. Akpe is going out to all the celebrants of today. Happy birthday, Namikata. Efo Geoffrey Agbojinchi, Efo Francis Nonyo, Amos Akoli, Peter Adra, Sister Pa Taifa, Lekenya Sia, Medogbena Sia, Medogbena Sister, Bele Efo kple esrɔ̃lɔlɔ̃a efo elidoku kple mi katã amenɔvi efo galon mi katã mi katã dada my grandmother le dansoma kple sister Gifty mi katã mi xɔ fia nyaɖo ɖe haya dzi loo. Akaka, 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 akaka. Authentic Mama, the 103.1 FM. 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 Iyo toɖela vavãwo mana nanyi be egba nu yiwoe dzɔ newspaper headline segment ya nu yiwoe dzɔ le Ghana dukɔ me ƒe takakawo medi be maka na wò hafi nàɖe wò susu gblɔ. Kpe ɖe kpe nye be enyawo sugbɔ gake ame etɔ̃ ko makɔ na mi. Kpe ɖe nye be gbãtɔ nye be ame yiwo katã wɔna galamsey, ame yiwo katã le sika kum ɖe madzɔmadzɔnyenye dzi, agbalẽ mele esi o wole sika kum le Kumasi duawo me alo Ashanti region kple teƒe yiwo wokuna sikawo le. Wobe ma mana nànyae be Authentic fight against illegal mining enu yi ke wokɔ vɛ nye be ese yi ke wokɔ vɛ nye be ele e excavator import without approval is banned in Ghana. Excavator imports into Ghana without approval by the rightful authority is banned in Ghana. Wobani. Ame yiwo kɔna excavator gãgã yiwo kɔ kuna sika kɔ kuna tome hekɔ va yina teƒe yiwo kuna sikawo le le Ghana dukɔ ya ma. Edukplɔla yeyea ya kple eƒe minister wole gbɔgblɔ be that issue alo enya ma wotso me. Ne mexɔ license nyuie, dukɔ ƒe license nyuie be nàku sika oa, mate ŋu a-import any excavator akɔ va ɖo Ghana du ya me kaka wòava yi sikakuƒe le gbe ma me o. Eya ta ame yiwo katã awɔ illegal mining alo mining in Ghana, you need to Excavator yiwo na akɔ va dukɔ ma to be approved by the rightful authority, by government, hafi excavators wo they allow them. Mesi gbe wa abe leke mi le kpɔ fight against illegal mining le teƒeteƒe yiwo mining le dzi yia, sikakuku le dzi yia, wole sodzawo le afi ma eye wole excavators wo le le dzotɔwo. Fifia dukplɔla yeye be makato dzo wo ne wolé wo koa, woaxɔ akɔ zu government tɔ. Eya ta ne medi be woƒe excavator to be given to government illegal nu ya wa, then you need to go to the rightful authority for them to approve be ele be nakɔ excavator va dukɔ ya me. Nɔvi, eya nye nyadzɔdzɔ gbãtɔ. Leke mekpɔ tso abe dumevi wɔnuteƒe mí katã míebe illegal mining ele tsi gblẽ na mí, vevietɔ le mía nɔvi Kumasi kple teƒeteƒe Ashanti Region nutome. Míekpɔ leke tsi le lele. Dukplɔla yeyea, His Excellency John Dramani Mahama, kple eƒe ministers yiwo wɔ mining minister kple tɔ yiwo le ese ya kɔ vɛ, leke miekpɔ se ya enyoa? Akpe. Enyadzɔdzɔ evelia nye be abe leke miese kɔsa yi va yi be míafo Sammy Gyamfi, ame yi ke nye Gold Board ƒe CEO, ke míaƒe dukplɔla hetia be wòanye CEO for Gold Board, Ghana tɔ pete alo Ghana dukɔ ƒe gold, sika yiwo kuna, sika ƒe nyawo katã le Ghana, ekpɔ mía nɔvi ya Sammy Gyamfi ƒe ŋkume. Ke míese nu yi ke dzɔ eye míekpɔ videoawo be ŋutsua eyi eku ɖe teƒe yi wòva do go Nana Agrada, Nana Agrada eya mía míeyɔnɛ tsã fifia be zu prophetess ye wòkɔ wòdo gbe nɛ ye Agrada bia be wònena fuel ye wòna dollar $800 Nana Agrada. Ka míekpɔe be enɔ video me Nana Agrada hafi yi woyina kɔa video na ŋu eya ŋutɔ miawo minya video nɔ ta enua va zu nya gã le Ghana dukɔ me eye ame sia ame, ame aɖewo mekpɔ dzidzɔ tso ŋu be Sammy Gyamfi eva kɔ ga gã alo ga gbogbo ma, $800, kɔ va na Nana Agrada be fuel o, especially wo ka nye dollar hã ta. Amewo, especially míaƒe minority in parliament, NPP MPs wo le parliament a, wokɔ nya ma kɔ zu nya eye wole hehe be dukplɔla na he to na Sammy Gyamfi be ekɔ ele ga display le public, especially dollars wo hã. Nɔvi toɖolawo, ke míaƒe mía nɔvi Sammy Gyamfi, ame ke nye CEO of Gold Board ya, edo ɖe ego dzi alo va public eye wòva wɔ apology, eva ɖe kuku be o emenye nu gbegblẽ yi be yeawɔ hafi o. Dumevi ebia yi fuel kple leke wòkɔ ƒo nu be yewɔ dɔ na party hafi womede me nɛ kple tɔwoa ebe ye wòbia enu yi eta yebia magavi be wòakɔ dze fuel hafi wòzu nene. Ta eɖe kuku be ne yeƒe nuwɔna menyo alo medze ame be wowɔ ne kɔ ke, gake minority continue to insist be ele be dukplɔla na ahe to nɛ. Ame ɖeka ɖeka va ɖo tso le dukɔ me hã be ke ame gbogbowo le gbɔgblɔ kpe o eƒe nuwɔna. Ghana, we are free givers, míenana nu mía nɔewo kple tɔwo ta menye nunana ya menye nu gbegblẽ aɖeke wònyo. Ewo hã abe dumevi wɔ nuteƒe, nu ka nagblɔ tso nenem wɔna ŋu? Eva ɖe kuku, woyɔe yi chief of staff of Ghana yɔe wòyi va ƒo nu kpli eye wò caution, ewarn eya kpakple all the appointees, government appointees wo katã be míatso nyanya be dukplɔla yeyea ekɔ se kple ɖoɖowo va be yeakɔ kplɔ ame yiwo katã nye dziɖuɖua ƒe dɔwɔlawo, ministers and CEO and things of Ghana. Ekɔ code of conduct aɖe vɛ be woanɔ agbe ɖe ŋu. Aleke NPP government enɔ eye wowɔ nu basabasa alo wo display ega kple tɔwo, impunity, amemabu ƒe agbenɔnɔa, edukplɔla yeyea, His Excellency John Dramani Mahama, le gbɔgblɔ be nenem gbenɔnɔ ma medi be wòanɔ yeƒe ministers wo me o. Eya ta eko code of conduct aleke woanɔ agbe abe minister no appoint as a minister, how you need to live your life, how you need to serve the people, how you need to behave in public. Ekɔ ese mawo kɔ va medidi o aƒe nu ya va le dzɔdzɔ ɖe mía nɔvi Sammy Gyamfi ŋu. Eya ta ame geɖe aɖewo be o ele be wòato dzi ahe to na Sammy Gyamfi, gake ame aɖewo hã le gbɔgblɔ be awo mewɔ naneke o, menye naneke ɖevia wɔ o. Ewo ɖe leke me susu ɖe susu gblɔ ke. Ke enya mamlɛlia nye price of miatso miekpɔ be miaƒe Ghana cedi is now appreciating the dollar. Aleke Ghana cedi heno du ƒu hele ko $1 eye naxɔ ga gbogbo le Ghana cedi ga gbogbo fifia dukplɔla va be yeatackle alo yeakpɔ gbɔ be Ghana cedi hã ŋusẽ nanɔ eya ta eva dze dɔ dzo kple finance minister Cassiel Ato Forson wole dɔ wɔm ale gbegbe be Ghana cedi is falling, a depreciation, appreciating against the dollar. Abe leke wònɔ tsa those days míenya NPP woadzɔa 17 cedis plus wònɔ kaka 15 16 kaka va ɖo enu ya gake fifia eyi me mele nu ƒoa dollar egbe me check o gakea etsɔkɔ yi kple ƒe enɔ 12 cedis plus. Efia be ele anyigba me vam. Ame geɖewo le dzidzɔ kpɔm eye dukɔmeviwo le babia tso nudzralawo katã si be ne dollar le anyigba me va ele be woade nuwo dzi. Mikpɔ leke nuwo xɔ asia emi yi asime me yiwo ƒle nu nuwo xɔ asia. Dukɔmetɔwo le gbɔgblɔ be ne dollar le anyigba me va dziɖuɖua le dɔ wɔ dollar le anyigba me va ele be enudzralawo hã woade enuwo dzi. Leke nye susu ta amewo le babia tso nudzralawo katã si be woade nuwo dzi. Nudzralawo ƒe haƒoƒowo woyɔ be GUTA kple AGI tɔwo le gbɔgblɔ na dukɔmetɔwo be yewo yewo se ye be yewo ɖe nu dzi yewo se gakea yewoaɖe nua dzi madidi kura le few weeks aɖewo megbe koa enuwo yewoaɖe nuwo dzi kpɔtɔ be ne ne yi asima wò hã nàte ŋu aƒle nu eye wò kple viwòwo miakpɔ dzidzɔ le aƒeme. Ke leke wò hã nèsusu enya tɔ ye wo katã le very important wole vevie ɖe ɖewo susu gblɔ eye nàɖo wò voice recording le 0539 338985 0539 338985 ɖewo susu gblɔ tso enya etɔ̃ ya ŋu nàɖoe ɖa voice recording le nɔmba ma dzi ekema mia aƒoe ame sia ame nase wo susu hafi nàbia hamelɔlɔ̃tɔ etɔ̃ 0539 338985 eya nye nɔmba yi ke dzi nawɔ 2 minute voice recording naɖo ɖa ŋkɔ afi na yɔ tso ya ɖo susu gblɔ kpe ɖe abia haname etɔ̃ toɖolawo ele mia gbɔ. Le 103.1 FM. Akoko, akoko. Akoko. Okay. Nɔvi toɖola vavãwo, akpe be èle toa dzi le Top 103.1 FM, FM ƒe ŋkɔ sem. Ele Tinenyo Bɔbɔbɔ ƒe nyadzɔdzɔ wɔnawo ƒe ŋkɔ sem live. Míele transmitting live tso Forty B Kasɛ Road dzi le Accra. Gogomlemle ke fiẽ ya enye dzidzɔ nam be mele afi aɖe yi ke enye míatsɔ míaƒe capital city of the Volta region. Hope, Hope, mele ho fiẽ ya le afi le ŋkɔnye sem eye mele lɔlɔ̃la aɖewo alo lɔlɔ̃tɔ aɖewo dome. Anyo be míase woƒe ŋkɔ enu yi ta mí katã míeƒoƒu ɖe afi ya míaƒe alo ame sia ame ase. Ame yi le yɔyɔm meka yɔm haɖe o. Nɔmba ke na yɔa megblɔ le megblɔ na mi xoxo do ŋgɔ. Egbea phone in segment ya ene ke na awɔ be awɔ 2 minute voice recording ayɔ ŋkɔ wò afi ne le yɔ tsoe. Ekema aɖewo susu gblɔ le newspaper headline topic ya ŋuti eye nàɖo ɖa ye míaƒo na wò tameka yɔ o. Ye ƒo nàɖo voice recording ɖo le nɔmba ma dzi menye nye ƒe nɔmba ya hã o. Egbea ne mebio be ya nyemate ŋu akɔe na wò. Akpe mele nu ƒo tso afi aɖe eke nye Ho, Volta Regional Capital, Ho ƒe ƒe afi ɖe woyɔ be Gaza Street a. Míele aƒetɔ alo ŋutsu aɖe woyɔ be Father Terry Aza. Father Terry Aza ƒe aƒeme. Míele fi tso yawo ɖa gbe va ke ɖe egbe meme ɖa ya ke etsi gã aɖe le dzadzam le exɔ fifi lae. Ewɔe be Authentic Mama mexixea ɖe afi ma nyemete ŋu va abe leke wòle be manɔ mia dome o. Medo taflatse na nukpɔla yiwo katã le kpɔnye especially nye nɔviwo le Siana platform dzi, Siana TV dzi. Mikɔ kem. Ke míaƒe picturewo ya le dzi kple wɔnawo le kple nye le kpɔkpɔm gake mele nye ŋutɔ kpɔm o. Megatsi dzi o. Mele míaƒe PR gbɔ le afi. Nye kple le program akpɔ be ne nu to ƒo eya ta míatɔwo Yanatɔwo katã le North America. Mikpɔ ke mí egbe ke voice yɛ ko míanɔ sese ke ŋkua mea míanɔ pictures ya hã kpɔ le afi ma. Akpe abe leke megblɔe do ŋgɔa Father Terry Aza enye Catholic father dometɔ ɖeka le amonutɔ me. Ke dada ŋutsu aɖewo va yi ke ye ya de be wòadzra dada ɖo eya ta mí katã míeva be míakpe ɖe ŋu abe nɔvi nɔviwo, xɔlɔ̃ xɔlɔ̃wo kple lɔlɔ̃lawo be míakpe ɖe ŋu wòadzi dada. Ta etsɔ yi va yia wɔnawo katã dze fia to dze gatso le St. Assisi Francis St. Francis of Assisi Catholic Church le Ho le Gaza State a enɔ dzi le afi ma. Mebɔbɔ kura o. This is nye ƒe first time kpɔ be wowɔ ku le da menye Ekeke vɔ. Ɖoe kpɔ. Top Radio va kɔ ɖe. I saw you, but where I am, okay. Okay, is it okay? Is it okay? Okay. So, ŋutɔ tae mele Ho capital city a abe leke megblɔe eya ta míedo taflatse etsi gã aɖe hã le dzadza le Ho mele bɔbɔ kura meka ɖe edzi abe network ya. Authentic Mama, le 103.1 FM. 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 Authentic Mama le 103.1 FM. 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 Nwunye na mmadụ. Ekpɔ Top Radio va kɔ ɖe. Mawunye na mmadụ. Mawunye na mmadụ nye asị mebolo. Ok. Um, taflatse ko meka do na mi abe leke miele dze afi. Megblɔ be nyemele nyemele dua me o. Nyemele studio ŋutɔŋutɔ eya ta wòle wɔwɔ nene. Network ya ye edzi gã ɖe le dzadzam le Ho capital city na Authentic Mama amewo le me. 103.1 Afi FM. FM. mele FM. ye me wɔna wole gbɔgblɔ na mi. Francis the small boy kple Class DJ wole studio kɔ eh, le kpekpe ɖe ŋutinye eya ta ne line mele eh, tututu abe leke wòanɔ oa mikɔ ke mi. Ekpɔ Ke Fada Top Perry Radio va ame yi kɔ ta ɖe. míeva eho dua me tso Yawoɖagbe va ke ɖe gbea ele mía dome. Ke ma akɔ mɔnukpɔkpɔ nɛ. Ame yiwo katã heva akpe ɖe ŋuti etsɔ ye va yi be wòdzra dada ɖoa eya ŋutɔ na yɔ dada ƒe ŋkɔ eye akpedada yi ke le si wòakɔ da na amewo katã wòade ema míayi wɔna dzi. Eh, Fada Perry wozɔ yɔ ŋkɔ eh, woƒe fone kple afi yi wɔna yi le tsɔ. Eh, enye menye Catholic tɔ be ta yɔ ye leke wɔna kpli ana dakpe na eh, vavalawo. Yo, akpe Authentic Mama be enam mɔnukpɔkpɔ ya be madakpe na ame yiwo va kpe ɖe mía ŋu tsɔ va yi tso ŋutso ya wɔɖa be va se ɖe tsɔ. Gbãtɔ ye nye Fada Francis Perry Azã nye nunɔla na Newark Archdiocese le New Jersey, USA. Ke meda akpe na ame yiwo katã va kpe ɖe mía ŋu etso ya wɔɖa be va se ɖe etsɔ kple gbe. Authentic Mama le 103.1 FM. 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 Míeda akpe be míaƒe episcopo Emmanuel Kofi Fianu SVD ame yi nye eh, kpeɖeŋutɔ na episcopowo katã ƒe eh, ta- takpekpe le Ghana ƒe kpeɖeŋutɔa eya wɔ bishop na mí tsɔ va yi. Ke fadawo, sistawo, eh, Supreme Canon enye 66 Artillery Regiment tɔwo ƒe band enɔ mía dome eye asrafowo tso ho nɔ mía dome eye kɔyawo tso St. Francis of Assisi Parish le Ho Kpebele, St. Joseph's Parish tso Atikpui, Knights and Ladies of Authentic Mama le Marshall 103.1 FM. nɔ mía dome FM. FM. eye eh, efiawo, nyɔnufiawo kple ŋutsufiawo katã wonɔ mía dome. Wokpe ɖe mía ŋu kple vavala wotso Siana yi nye eh, tɔwo katã ƒe ƒuƒoƒo le North America eye woƒe ŋgɔgbenɔla nye Radio va kɔ Four ɖe. State de eyawoe nɔ ŋgɔ kplɔ Nenema ke míaƒe local chapter yi nye Every Alliance le New Jersey kple New York a woƒe kplɔla Patrice Gantua enɔ ŋgɔ na wo nɔ mía dome. Ke Sister Vivian Newman kple Elizabeth Agɔbue mí katã mi tso USA, Dorcas, eh, eh, David Dorcas, eh, Tame Tameklo katã nɔ mía dome. Mi da akpe na wo, mi da akpe na onyifɔlawo pete mata yiwo ɖeka ɖeka o. Authentic Mama le Eh, 103.1 lawyer FM. Chris FM. eh, FM. Akumi enɔ mía dome kple ŋusẽ ta mi da akpe na ame sia ame. Mawu ŋutɔ míɖo ƒe ŋkume katã teƒe na wo eye wòana amenuveve tɔxɛwo. Eh, Mawu ŋutɔ ne yra mi. Eh, Top Radio. Kile nuteƒe wɔm Mi ɖo fi mi se le New Jersey. Ekeke vɔ. Ta akpe na mi. Tue kpɔ. Authentic Mama. Top Radio Wait va for xɔ ɖe. akpe. Ke egbea ɛɛ eva do go ɖe nu be togbɔ be mi wɔ ku kple vevesese hã dzidzɔ va be míaƒo ɖeka míaƒo Steve ɖea yi nye PRO na Siana. Egbe nye eƒe dzigbezã ta fia ya mi le eƒe dzigbezã ɖum dzidzɔ dom ɖem mɔ ŋutɔ kpe ɖem be woaganɔ gbe ɖem anɔ mía do anɔ mía dome be Mawu ŋutɔa wòawɔ nu geɖe to edzi akpe na mi Mawu ne yra mi Authentic Mama. Akpena Reverend Father Francis Ferry Aza eya ma ese tso New Jersey ke le xɔ fifi la eya ba di dada. Ke míayi tsi toɖolawo top one zero Authentic Mama, dot one the FM 103.1 FM FM. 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 ŋkɔ sem ne le dunenyo bɔbɔbɔ kple nyatitsiwo wɔna ƒe kpasem ne le míayi tsi aƒo nu kple the birthday man Ampetɔ Stephen the ame yi nye PRO ame yi ke ka nye nye ƒe producer le America eye ke me le air le Ghana enɔ production wɔna tso America wɔ be nɔ live le Siana nine whole here be mia support da Francis Aza ele birthday hã mi le ɖum makɔ nɛ eya eya hã le America na talk show on Central Siena Central talk show host a egba ele Ghana radio aba akɔmɔ kpɔkpɔ nɛ ne wòayi wɔna na ekɔ Yo akpe nyaselawo kple nukpɔla katã be míado gbe tɔxɛ aɖe na mi tso eho. Egba mi le Reverend Father Dr. Francis Perry Aza ƒe aƒeme. Abna mi va ho be míava adɔ alɔ alɔme nɛ ne wòadzra da ɖo. Mi va va wɔe wònyo aleke gbegbe. Ame sia ame nɔ mía dome ye mi wɔe wònyo. Egba nye ŋutɔ nɔvinye kpã ye nye Authentic Mama le mía dome. Eta ɖeko míado gbe na mi míagada akpe me nyagblɔ ɖe na mi. Eye Siana mi va va wɔ dɔ aɖewo va yi Authentic mi va yi Mama, ɖe the dodome aviato 103.1 va wɔ FM. Be commission míaƒe project ya ke mi dzɔ bɔnubɔnuvi aɖewo na mi mi kɔ va wɔ project le dodome avia so xefa megbea mi va yi ɖe míaƒe computer library hã nu eta míada akpe gã aɖe na mi mía ŋutɔ mi nya be eƒe ya ma mi ga convention gã aɖe wɔ ge le gbea eta mía ŋutɔ mi si be enye nye ƒe dzi dzidzɔ kpɔm aleke gbegbe gake míada akpe na mi míaganɔ mia kpem be miava ne miava ge ɖe mía dome le Siena ƒe ya me Top from Radio va August xɔ 28 ɖe. to September 2nd le Dallas, Texas. Mi ame sia ame kpem ne miava ne miava kpe ɖe mía ŋu. Mi do gbe na ame sia ame lo ame sia ame si do akpe gã na mi va ame ame katã de megbe na mi mi va kpe ɖe Fada Perry ŋu ye wòdzra edada ɖo gake míaƒe ɖe afia mi miakpe miava ne miawɔ Siena ƒe ya le Dallas, Texas. Authentic Mama. Yeah, efo nye Steve Dema eya nye ame yi ke le birthday ɖu egbe ye mi katã mi le ɖu kpli le ho le Fada aƒeme ye birthday le dzi yi ele Ghana ya kple nɔnɔnɔ Sister Vivian Newman wo katã wole fi efo ɖeka hã le afi eya hã tso USA ke eva ɖe susu ya ta be yeava kpe ɖe fada ŋu be wòa adzra dada ɖo eya ta eya hã le ayɔ eƒe ŋkɔ hafi yi wòtso le le si na etoɖolawo wòakɔ kpe ɖe ŋuti eku zɔ ŋkɔ wòde. Nye ŋkɔ nye Patrice Gantua. Abe enye nye Eve Alliance of New Jersey, New York tɔwo ƒe president. Abe Father Perry enye míaƒe ame vevi ɖe, enye míaƒe spiritual leader. Abe ke eyi wò be yeadzra dada ɖoa, mata ada megbe le Authentic ŋu. Mama, the 103.1 FM. Ehiã be míadze yome ava do alɔe. Ita mía New hã mi le afi ya be míado alɔ mía nɔvi, míate míaƒe fada lɔlɔa. Fada Perry ya enye ame ɖe si dze agbagba be yeahe mía eveawo ɖe Nɔvilɔlɔ̃ me le amugodo, especially New Jersey nutoa me. Eye ekpena ɖe mía ŋu, ekpena ɖe ame sia ame yi le xaxa me ke mílɔ̃na ɖe edzi. Ke yewobu dada mate agblẽ ɖi nenema o. Eye enye ame vevi aɖe ma aɖo aɖaŋu ne mia katã be ne mihiãa, miayɔe. Ami le tagbɔ nɛ. A ama ɖe kple mi abe nu yi dzi mile le spiritual healing eh, in any kind of ways you need him, Father le ready be yeakpe ɖe ame sia ame ŋu. Ta akpe na mi, miawoe le dɔ dzi, miawoe le nɔviwɔ, akpe. Oh, ke ele yi la, madze mabia eha ne aƒenɔnye lɔlɔ̃a Mabel Nyantua ke le New Jersey fifi lae le gbe do ɖa be Father ƒe eh, dada dzadzraɖoa ayi dzi wòade to ade ga. Ta mabia eha vevie ɖe ne Mabel Gãtɔa kple vinyewo katã le New Jersey. Akpe na mi. Okay, Talk 103.1 FM, nɔvi toɖela vavãwo, ele du ne nyo bɔbɔbɔ kple Authentic nyadodoe Mama, wɔnawo le ƒe ŋkɔsem 103.1 live. FM. Tso eho, okay, tso eho, tso eho ke wɔnawo abe leke woe ne nyea, egbea enye memenda mikakɔ du ne nyo bɔbɔbɔ kple nyadzodzro wɔnawo le vava na mi. Megblɔ nu yiwo ŋuti míaƒo nu tso egbe fia ya eke nye newspaper headline segment yɛ topic yewo ame etɔ̃ mekɔ da ɖe tome. Ɖewo susu gblɔ tso nya yiwo ese ŋuti Sammy Gyamfi alo Gyamfi ƒe nya yi ke dzɔ kple Agrada leke nekpɔ tso ŋuti eɖe kuku Authentic alo Mama, apologize. 103.1 Dukplɔla FM. kɔkɔe gake minority in parliament they are still insisting be ele be tohehe nava nɛ. Dukɔmetɔ geɖewo be o enuma menya ɖeke wònye hafi o. Leke wò hã ne susu dumevi wɔ nuteƒe nenema ke nye excavator ƒe nyawo ame yiwo kuna sika madzemadzetɔe le Ghana dukɔ me le Ashanti Region ƒe areas wa government yava míaƒe dukplɔla yeyea His Excellency John Dramani Mahama o o ban excavator yiwo katã nava without any proper registration a ekema mate ŋu akɔ in alo import excavator ɖeke va dukɔ me o. Leke nekpɔ tso nenem nya ma ŋuti enyo nenea dukplɔla ƒe se yeye aɖe enyo abe míate ŋu atsi illegal mining nu leke nekpɔ tso ŋuti nɔvi toɖolawo kple bubu yiwo me kpɔkpɔe na me. Ghana cedi is appreciating against the dollar now. Míato mi kpɔ aleke dollar ƒe nyawo va le yiyi. Dollar le anyigba me va le dukɔ me elabe dukplɔla do ŋugbe be ne yeva yeagbugbɔ awɔ economy nyuie. Nyateƒe nye dze kpɔm Authentic Mama, eye le dollar ele anyigba me 103.1 va. FM. Eye adumeviwo le babia tso enudzralawo ŋuti le dukɔ me be woa hã woate ŋu a reduce alo woade le woƒe nudzadzrawo dzi. Nudzralawo ƒe association GUTA kple tɔwo katã le gbɔgblɔ be o dukɔmetɔwo míawo hã míese miaƒe nyawo gakea mina mi few weeks 2 weeks more yewoa aɖe le nuwo dzi leke miawo mi susu dumevi wɔ nuteƒe ɖewo susu gblɔ tso nya yawo katã ŋuti eye nawɔ 2 minute voice recording aɖo ɖa nɔba yi ke me yɔ do ŋgɔ na mi egba me ka yɔ mo me le o eya ta wɔ voice recording ne miaƒo na o abe wo susu ɖeɖe gblɔ ene le phone in segment me akpe be mi le toa dzi Authentic Mama live to ho ho pɛ ya ƒe ŋkɔseme le míayi dzi eye dzi ɖe ko amakava ayi wɔna dzi na me mia ŋutɔ mi nɔ miaƒe susuwo ɖe gblɔ voice recording so woanɔ vavam be mata ƒoe na mi kaba elabe madidi o esusɔ miniti ewo woaƒo ga adre nɔkɔ ga adrea míadze voice recording wo ƒoƒo gɔme eya ta nadze vava kaba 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 yɔ ŋkɔ o hafi ne le nu ƒo tsoe eye naɖo susu gblɔ kpe ɖe ko abia hã ne lɔlɔtɔ woame etɔ̃ 103.1 FM, Authentic Mama. Sesenama, megana maku ɖe nye agbe fu wo me o. Nenye be hiã tum eye mezu nublanuitɔ hã, megagblẽ mu ɖi o. Ne mazunu kokwe na nye ketɔwo. Mawo asiwo nu ko kɔmele. O nenye be nyatum. Nenye be nyatum eye mezunu blanitɔ. Oh. Megagbe mo di wo. Ne mazunu kokwe na nye ketɔwo. Mawo asiwo nu ko kɔmele. O nenye be nyatum. Nenye be nyatum eye mezunu blanitɔ. Oh. Megagbe mo di wo. Ne mazunu kokwe na nye ketɔwo. Mawo asiwo nu ko kɔmele. Oh. Authentic Mama, the 103.1 Authentic Mama, the 103.1 FM. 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 Your total lover vow, Top Radio 103.1 FM. FM kpɛnkɔ sɛm le Authentic Mama. Ke egba mana na nyɛ bɛ awɔ voice recording adoda ma yɔ mo awɔ voice recording 2 minute voice recording ayɔ nkɔl afi nɛlɛ lɔlɔ tsoe alo nɛlɛ nuƒom tsoe eye na ado susu gblɔ tso enyati alo topic ya ŋuti adoe ɖa le 0539 338985 0539 338985 ɛnyɛ nɔba akedzi na abɛ wosusu awɔ voice recording adɛ osusu agblɔ to nɔba ma dzi voice recording mɛdɛ kuku mɛka yɔ voice recording 0539 338985 ɛnyɛ nɔba na adɛ voice recording do ɖa adɛ osusu gblɔ tso nyati yi ke me se eye na bia hã na lɔlɔtɔ etɔ̃ mɛdɛ kuku mɛ sia akpɛname Top 103 Authentic Mama dzimɛnyi bɔbɔbɔ tso ƒe ŋkɔ sɛm le live. Authentic Mama, the 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. Hello, Sister Mafa, good evening. I'm calling you Moses Kotoka de Yanshago, Malong Puncho Labadi. Madaku anya tono dara atuma anya wala sile salalo ba. Anya gbanto nya ba ale na wa juklola. O rodo ba agbonjo zalu no sika kunye ha. Wa asise wa ale tepa because DVL tó wọn nání ní abọ́jọ́ bá afi machines mọ́ kátà náà wọ́n wa ẹjọ́ bá wọ́n lancers o alẹ́ bá alẹ́ ẹ̀fọ́ dẹ̀ mẹ́ ẹlẹ́ fain kó o sọ galamsey galamsey nyɛ anadidi ikui ta ŋɔdza kpɛnɛ dukplɔla vɛlɛ ni bá mianɔvi sami jɛnfi bɛ miakɛfɛ to ma abe nye ɖeka mea etere dzinya le bɔbɔe because ale yi. eh, against wo le la, in fact, ne wowɔ mistake ɖe ko atake ko anɔ gbɔgblɔm ko anɔ gbɔgblɔm ko. Ta madzi be ame sia ame nenɔ ŋudzɔ because amewo lia wonye ame dahe tsɔ wu agraɖa ma kura. Ha ta ne agraɖa ya ƒo nu tso partia ŋu kakakaka mía katã míele dukɔ ya míese. Ye wònye be gbe hafi ya va nɔ nu na amea, nye nye ɖeka nye hã mekpɔ menyo o. Ta edze be woaɖo ŋu ɖo paa. Ha because woƒe xɔ me fi tsɔ ame ɖe gbe fi. Ta ne menyo woa ŋutɔ kɔ ɖe fu na. Eh, mía mo ya sebita flatsi míele míaƒe fu kpɔm xoxoxo wobe ɖeke menya mí gakea ah, Mawu si nya ale dukɔ me nafa mía nɔewo koe. Ale be etɔ̃lia yi ke nègblɔa, ale ke dɔla didi la kple nuwo edidim la, nye hã meda asi ɖe edzi ale gbegbe. Edzo dzi nam ale gbegbe be enuwo yim nenema. Ta ale yi wodɔ ne dukɔ me fa wu megaɖiɖi mɔ o. Medi be ministers wo nakpɔ ɖe Mahama ŋuti alo míaƒe dukplɔla ŋuti be enuwo natsɔ fɔ nyuie kple zu be etoɖoe toɖoe ɖeke manɔ amewo dome woanɔ gbɔgblɔm o. NPP tɔwo la, woɖu ŋukpe ta la, against ko wonye. Ne wokpɔ nu dzi vi ɖe ko woanɔ gblɔm kakaka me ko nawu. Ega gbogbo lɔ kɔ ɖe polytank kple nuwo me ya, woŋlɔ nuwo katã be gake Mawu si me míele. Ta ametɔ le afia do gbe na ame sia ame kple nye church memberwo katã loo. Miawo le dɔ dzi. Bye bye. Ahosi aɖe kple viaŋutsuvi woame eve wonɔ du aɖe me mimi aɖe. Nuɖuɖu zu dɔ na wo, nudodo zu agba, sukufexexe zu dɔ na ahosia. Medɔ gbe efie bɔkɔ na mi. Meɖe ku ŋkɔnye nye Godwin Saba alias Baby Police. Eyɔm tso Tema. Akpe miawoe le dɔ dzi. Miawoe dɔwo katã. Ezu be Sami Dzefi ƒe nya Nyanya ye mekpɔ tso ŋue nye be me nye nua me agɔ wòdze o. Ta ye wònya gbe ɖe kuku kɔ ame sia ame netso nu sia nu tsɔ ke. Ta ye wònya gbe va eɖe kuku kɔ. Nukoe nye nukoe kie. Eye nye mekpɔe be ne ewɔe nenema enyo elabe ne wogale nya ma ɖe asi tsika hã me ɖo eka hã trɔ ge vɛ. Eye ŋutɔ hã gblɔe be yeka trɔ ge nɛ gake ya nokoe nenema enu wònɛ eye ta akpe be míawoe le edɔ dzi. Eye nye hã gbãtɔa eyi ne Bra Evans Adonu kple srɔ̃ eye evelia yi ne EP Church Bethel. Mebia ne hame katã kple Mister Ntakɔ kple srɔ̃ kple nye aƒenɔ Rita kple Saba familiawo katã mebia ha no dzi ŋkekea ƒe dzɔgbenyui na ame sia ame. Bye bye. Authentic Mama, the 103.1 Authentic Mama, the 103.1 Gbe ɖeka la, fiafiwo va. Efɔ na ama. Ewoe le dɔ dzi. Ŋkɔe nye Geoffrey Kofi Agbodinsi. Meŋu tso Ayigbe Town. Akpe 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 be nehe enyawo vɛ na mi. Nyateƒe enyawo le dukɔ ma enyawo sugbɔ vavã. Gake etso ame tɔ vɛ na mi. Míaƒo nu tso ŋu. Egbãtɔe nye míaƒe sika kuku ɖe madzɔmadzɔ dzi alo galamsey. Magblɔ kpe ko be galamsey ƒe kuku ya le regionwo katã be wuiade enea, ne medidi mɔ Asante Ashanti region yewo kunɛ le awu region wo katã. Ye ase ne wobe dukɔkplɔla alo dukplɔla hã ewɔ etɔ si nu wɔm. Ke abe Ashanti fia ene ne wònye be efia ɖe le te ye wòdze agɔ. Míekpɔnɛ be woɖe afɔkpa le afɔ nɛ. Ke efiawo katã le Ashanti Ashanti du me alo anyigba dzi. Woawoe anyigba woawoe teƒe nam wo galamsey kum. Ke Ashanti fia mate yɔ viawo katakatakata efiawo katã ko le Ashanti nyigba dzi ɔyɔ wo. Aku nu gɔme ku aƒo nu na wo be wodzudzɔ enukuku le afi teƒea wɔ. Nyamekpɔe be edze Ashanti fia Ashanti fia hã ɖi wɔwu nane tso amea ŋuti. Ke enya vevelia nye dɔla, dɔla ƒe dziyiyi kple anyigba vava. Míenya be míesi nyateƒe NDC dukɔkpɔkplɔ ha wo gbagba dzem dɔla. Míenya be eva anyigba vava. Míetsɔ xɔ zia eva anyigba gake míegbe dom ɖa be ɔnu dzi nenema alo ɔgava awu ma, ɔgava awu ma. Eyi anyigba va ma, míate NPP tɔ ga be Ukraine tɔ alo Russia tɔwo ƒe aʋawɔwɔ ye tɔ anyigba va. Evɔ woe enuwo ŋu xɔm, enuwo ŋu xɔm wobe afi ma woƒe edzrewɔwɔ aʋawɔwɔ ye na nuwo ŋu xɔm. Enuwo ga anyigba va ma, amewo nya emɔ ka dzi wogblɔ ɖa tui o. Ele ŋutɔwo gbɔ, woɖu ŋukpe le dukɔmeviwo gbɔ. Ke enya tɔtɔlia nye Sami Gyamfi ƒe egayɔ na Agrada ya mati ko be emɔwo tre nɛ. Wotre mɔ nɛ. Nyɔnu ma nyɔnu vɔ̃ɖi aɖe wònye ta wotre mɔ nɛ elabe wo mɔ trem ne NDC me yiwo katã koe wona appointment minister kple MC nɔ nuƒo wo ɖokui dzi nɛ ne bu wo ɖokui dzi. Amewo mɔ trem ne awɔ akpa gatɔ ta Sami Gyamfi tɔ ya nenye enusɔsrɔ̃ ne wo katã na asrɔ̃ ɖe eŋuti. Wobe kpɔ ɖe ŋu ɖi ye nye nya ɖe ŋu. Ke mayidzia do gbe ne nye ƒome agbodzi si ko ɖe nuƒomɔ le aƒe kple gbe kple abɔlɔlɔmenɔfiwo katã. Ne ne Innocent Kali, ne ne Ivy etsa nɔ manyo, ne ɖe ne lɔlɔnyo bɔbɔbɔ group malɔlɔ katã kple eʋɔ nunɔmalɔwɔ katã akpe nu. Wena be mele gbagbeawo dome, ɖela Yesu akpe na wo. Wena be nye hã mele agbe, wena be mekpɔ egbe ŋkeke la. Wena be mele gbagbeawo dome, ɖela Yesu akpe na wo. Akpe ɖe amenuveve la ta. Akpe ɖe dɔmenyonyo la ta. Wòakpe ɖe agudzedze la ta. Ɖela Yesu akpe na wo. Wòakpe ɖe amenuveve la ta. Wòakpe ɖe dɔmenyonyo la ta. Wòakpe ɖe agudzedze la ta. Ɖela Yesu akpe na wo. Your Total Lover Vow, Top Radio 103.1 FM. FM ƒe ŋkɔ sem le Authentic Mama. Ke egba mana na nye be awɔ voice recording adoda mayɔ mo awɔ voice recording 2 minute voice recording ayɔ ŋkɔ o afi ne le yɔyɔ tsoe alo ne le nu ƒom tsoe eye na aɖo susu gblɔ tso enyati alo topic ya ŋuti aɖoe ɖa le 0539 338985 0539 338985 enye nɔmba keji na aɖe wo susu awɔ voice recording aɖe wo susu agblɔ to nɔmba ma dzi. Voice recording mɛɖe kuku mɛka yɔ o. Voice recording 0539 338985 enye nɔmba na aɖo voice recording ɖo ɖa aɖe wo susu gblɔ tso nyati yi ke ne se eye na bia hã lɔlɔtɔ etɔ̃ mɛɖe kuku mi sia akpe na mi. Top 103 Authentic Mama dzumenyi bɔbɔbɔ tso ƒe ŋkɔ sem ne le live. Ɖela Yesu akpe na wo. Nɔvi toɖolawo, meɖe kuku ele Top 103.1 FM, FM ƒe ŋkɔ sem ga adre miniti wuiatɔ̃ tututu. Eh, nɔmba yi ke dzi nàwɔ woƒe 2 minute voice recording aɖo ɖa eya nye 0539 338985, 0539 338985. Anye nɔmba yi ke dzi nawɔ 2 minute voice recording. Ŋkɔ afi ne le yɔ tsoe aɖewo susu agblɔ kpe ɖe tso nyatiwo ŋu eye mabia hã ne lɔlɔ̃tɔ etɔ̃. Nɔmba ma 0539 338985. Meɖe ku nɔmba ma meka yɔ nye ŋutɔ ƒe nɔmba nɔmba ya dzi ko ate ŋu ayɔ alo awɔ voice recording ɖo ye mate ŋu axɔe na wò fia nye ame do taflatse akpe na mi toɖolawo be miele tu nenye bɔbɔbɔ eye nyadzɔdzɔwo na ƒe ŋkɔ sem. Achoma chomo, achoma chomo, like Yesu pekota. Achoma chomo, achoma chomo, achoma chomo, like Yesu pekota. No viwe, achoma chomo, achoma chomo, achoma chomo, achoma chomo. Hello, this time if I see I Woyɔ me John Dochi mele nu ƒo tso Manjɔ. Sami Gyamfi be nua xɔwɔ ye. Ta Sami Gyamfi ɖo be na gblɔ fifi ge be enu ge NDC woman ɖeke meli ya ya tɔ kɔ ga mi ava kɔ nɛ alo ya kɔ support wa NDC woman wònye agrara ge he tɔ ɖe he nɔ enu ge henɔ NDC tɔ dzu Mahama ma va president ma ga du president gbɛrɛgbɛrɛ ya Sami Gyamfi ava kɔ Ghana. Ya nye nya nye be problem. Ya nye nye be problem. Ah, ewɔ xoxo gake ge wòzu be va se ɖokui gɔme he ɖe ɖe kuku yi. Ah, míate nu si. Ah, ta fifia yi. Mi se ame ne. Ame sia ame ne nu vɔ̃ wɔwɔ meli o tsɔtsɔ ke mana anyi o. Ta first medo gbe ne evinye lɔlɔ Pamela Dotse. Ele Oman dzɔ le school de le Great Assurance. Medo gbe ne Fabian. Fabian Krampa. Medo gbe ne Prosper Agbenyo. Medo gbe ne Hog medo gbe ne Efu. Medo gbe ne aha enu medo gbe ne enu bi he Sami Gyamfi he wɔ mi se kuku mi menye ame sia ame na se gɔme ne ya because ekɔ ga ekɔ mia NDC tɔ be gaba kɔ ne NPP tɔwe be se gbɔdze be ne nɔ anyi o. Aha, no nye NDC woman ho kɔ na ame ge he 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 ƒo nu nyuie tso NDC party ŋu yi no nye ava kɔ ga he kɔ na ya fine. Gake ge fifi ge ava kɔ na agrada agrada dzo NDC tɔ le platform dzi kakakakaka yaba le gakɔ tsi ye. Ke susu kata. Medze be ne nɔ si o gake wɔ edzɔ xoxo. Ah, medo gbe ɖe vinye lɔlɔ Pamela ele school de le Great Assurance o Manjɔ. Medo gbe ne Prosper Agbenyo, Krampa, Fabian, Krampa, Goha, Efu. Medo gbe na wo ƒete. Mawu nenɔ kple wo ƒete. Wo katã wo ƒete wole o Manjɔ. Mawu nenɔ kple wo ƒete. Bye bye. Chomo, achoma chomo, like Yesu pekota. Achoma chomo, achoma chomo, achoma chomo, like Yesu pekota. No viwe, achoma chomo, achoma chomo, achoma chomo, achoma chomo, like Yesu pekota. Achoma chomo, achoma chomo, achoma chomo, achoma chomo. Sister MFA, authentic mama. Medo fia yi na wo. Eyi ŋkɔ nye nye Lucky Yawo Akpalu. Meyɔyɔm tso menu ƒom tso Ɔdɔkɔ Tsinoboa, Accra. Medo gbe na woƒe studio tɔwo katã eye megale gbe dom ne nye ƒe su lɔƒonye megbe dom ne lɔƒonye ƒe ƒe kahiã dɔme familiwo katã. Eye medo gbe na Kofi School tufɔgã ahiãdɔme. Ee, Negble ahiãdɔme. Charles ahiãdɔme. Jonas ahiãdɔme. Ahiãdɔme dzidziwo katã eye megbe do na Kpalu ƒomewo katã, gbe do na Alɔse ƒomewo katã. Eye medo gbe na Adeti ƒomewo katã. Srɔ̃nye etso Adeti ƒome. Etɔa tso Adeti ƒome, enɔa tso Ahiãdɔme ƒome me. Nye ŋutɔ tɔnye tso Alɔse ƒome me. Medo gbe na Alɔsetɔwo, Alabonu dukɔ katã, Bakpa dukɔ katã. Medo gbe na Bakpa du, edufia tɔgbuitutu, ezikpuitɔ Gɔsif Amedzake. Medo gbe na Bakpa fiawo katã, hlɔ̃tatɔwo katã. Eye wo nɔvi mefa mele gbe dom na John Mahama from President of Republic of Ghana fifi lae. Be be neɖo ŋku Kofi School tufɔgã ahiãdɔme dzi ebe ewɔ nuteƒe gbogbo le nye ŋutɔ ŋutua me ye ku ɔna be ku to ablakɔa ye nye foreign minister ate nya nu tso ŋu ta neɖo ŋku dzi wòade ɖe teƒe aɖe eye míawo hã míate aɖo asi le ŋutɔ ŋu alabonu dukɔa me. Eye ta megbe do na alabonu assemblymenwo electoral area Le gbedonamemɔwo katã medo gbe na nye ƒe ke zizizi makpɔtsɔe Jacob tutu. Medo gbe na srɔ̃nye Bertha Detsi, vinye Portia Akpalu, Perpetua Akpalu, Portia Akpalu ele Akɔma seke eh, Perpetua ele Akɔma secondary eye Portia edo nyitsɔ va yi le Mfantsiman Girls Senior High School. Vinye etɔ̃lia nye Pearl Akpalu, ele Kaneshie Bishop. Ye vinye enelia Pearl Akpalu Mina, ele Bethlehem, Bethel EC, Bethel Preparatory School Ɔdɔkɔ. Medo gbe na ame mawo katã. Eye wòyɔ be Honourable President of Republic be neɖo ŋku Mister Agbesi, former Bank of Ghana Governor, neɖo ŋku dzi wòage ɖe teƒea le because ame mawo míawo míele tɔ tɔ ŋua míekpɔ woƒe nuwɔƒe eye wòaɖo ŋku Kofi School tufɔgã ahiãdɔme dzi mele egblɔ meyɔ va yi last week míle eƒe ŋkɔ se ɖe teƒe aɖeke o eye míawo míyina gidigidi wɔ ga abe le dukɔ bubu aɖewo le wo me o sisa sisa mefa na hint ame mawo katã. Ne Honorable His Excellency the President of Republic Honorable John Dramani Mahama be ala ɖo ŋku Alabonu dzi. Alabonu nye dukɔ vi aɖe le afi ma le North tɔ ŋu. Etso tɔ le asitso aɖe ko yi afi ma gake vote yiwo produce kɔ na NDC ele strong. Eye ta sista mefa meɖo fia na egba nana ne woanya be míawo hã míaƒe wɔ ne nɔ woa me. Eɖo ŋku Kofi School tufɔgã ahiãdome dzi. Akpe na mi. Akpe na mi míewo dɔ wɔm. Eku ya teƒe mi le hã, my condolence to the family. Wole wobe dzi le asi. Dzɔdzɔmenu wònye. Meɖo dziwo gba ko enya aɖeke meli o because anyigba kple dziƒo kple anyigba wɔla tɔ. Ta enu wògblɔ míata ame leke mata aɖo asi dzi o. Amewo meɖo asi woƒe dzi dzi. Amewo le woƒe birthday ɖum gba hã. Meda akpe na wo katã. Mawu ne yra wo. Woaxɔ 100 and something years. Akpe na mi. Akpe na mi. Míewo dɔ wɔm. 103.1 FM. Authentic Mama, the 103.1 FM. Yo, sta mrekumi do ya gbefia lo. Bebe to kicho adenta sakura. Yo mi ole doji. Kpore ko nye be sami jemfi pe nya kera The enyira 103.1 medzagɔ ɖe ke o. FM. Medzagɔ ɖe ke tim. Be nu ke nyi ƒo ʋɔ ye woaʋui na mi. Ya me ƒo ʋɔ ye woaʋui nɛ. Eye mi bia na mi ga bia la nɛ ɖe. Enu ke nye problem a. Ame ɖe adze fu ɖe. Mega nɛ wa. Kimi se kimi me me dzesi Mawu o ɖe, ame dzesi Mawu ekɔ nɔ kɔ na ame ko be nu ka ta kɔ dɔ le akɔ na ame na. Nu ka ta kɔ dɔ le akɔ na ame, woɖe dɔ le dzia dzidzɔ kpɔa? Me dɔ le eke dzia woɖe ya kɔ gakɔ na ame ya wa. Wo kɔ nye ƒe problem. Ta mega de nu ame keke be menye na ko la, ya nyi nɔ gblɔ. Ame keke be menye ko nɔ gblɔ. Gakɔ dzia skaveta ƒe ya. Skaveta wole wole dɔ xoxo. Menye ko na tsɔ blotsa va o. Eko wole dɔ xoxo. Aha. Ta ni bu la efi efa me fa la efiawo dukume xame wole ɖe. Efiawo nya nu tso nu mawo ta efiawo gbɔ wole be woayi akada do efiawo zɔm. Aha, wokɔ force akɔ na fiawo zɔ be la ne wogava nu ma kɔ anyigba dzi la efia be wo na mɔ woalé o. Ne fia be nya nu tso ŋu la ƒomewo metsitsi ma ke kɔ anyigba kɔ na woƒe nu ma le dzi aƒe le tsi agble la woalé ame kɔ ekpe vɔvɔ̃ le. Akɔ me wɔna be excavator megava la eke wo mi le woƒe kɔme ele dɔ le gbeme la le yi. Eƒea ta nu lé ŋku ɖe akpa ma dzi ŋuvi ɖe ne wobe yewo stop ma ya le anyi me kadzi be ada ame dzi o. Ame ɖe le aƒle akɔ nɔ akɔ nɔ agɔta ɖe na yi ɖe. Ta me kadzi ada ame dzi o. Gakɔ yi dzia míafo kexe le Beverly ɖu kple míatɔ kexe fada xe wonɔ ƒe kua medo agbe na yawo tse. Eye míatɔ ke le Beverly ɖua eƒe ta ni fu abe fada ƒe kasɔ kexe wòdona ni fu he ɖe egbe egbe míagase ƒe ŋkɔ. Eye vivi nam tse be wonye si ya na tɔ ƒe ame kpeɖekpeɖewo. Wopete tso aƒugodo va. Ta madi be makɔ mɔnukpɔkpɔ kɔ na wo be ɖe ne wotrɔ dzo ɖe wonukɔ nya enya ke ɖe kɔ de tome be ɖe wonu dzagba wonu ʋu radio station ɖe na mi le Accra le fi alo Ghana le fi ya ʋegbe sɔŋ ko miado le dzi mado gbe ɖeke o. TV station ke ma ɖe míaganɔ míaƒe gbeawo so míaganɔ míaƒe nuƒoƒo me nya míaganɔ srɔ̃ nu ma eko nye problem o. Saturday ke mi se nyankɔ fia ega yi ɖe Saturday gaƒe miagaƒo nu radio dzi ɖo. Efi mi tsatsa radio dzi kakakakaka ele fu ɖe na mi. Ne wònye yawo tɔ bɔtsi ake wodo ƒegbe correct. Ake nye ame ɖe ke tso Ghana fia xoxo va va radio station ma ƒo ɖe fia. Wokɔ adze yevu gbewo se fia ɖo ino ino ekɔ kakaka ɖeko akpa. Ekɔya. Ta ɖa fifi na papa mi mi le fi ma ke la mi do mia mi do mia mia de gbe mi do ƒe ŋkɔ ɖe dzi. Mawu ne yra mi ne wòana ana mi agbe didi. Ɖe mi ɖe mi gbɔtɔ ya miayi miagayi eleke mi va le ŋutifafa ma miagayi le ŋutifafa me. Amen o. Bye bye. Machomo, le Yesu ƒe kɔta. Adzo machomo, adzo machomo, adzo machomo, le Yesu ƒe kɔta. Nɔviwoe, adzo machomo, adzo machomo, adzo machomo, adzo machomo, le Yesu ƒe kɔta. Adzo machomo, adzo machomo. Isamefa good evening. Ŋkɔ ye nye Daniel Fiawudzo. Me ƒom tso Volta Region Anyako. Konu. Authentic Mama, the 103.1. Sami Gyamfi ƒe case nya mekpɔe ale be Sami Gyamfi eƒe dɔme kɔ enyuie agra va di o ma menye connection aɖe kɔm wòle o. Ta Sami Gyamfi ƒe case menye case wònye míalé ɖe ŋu alo alé ɖe ta o. Gake ke ya enye nusɔsrɔ̃ ne 103.1.